ARSA gorédde moic asé, ARSA support gorédde moic asé, military tabbe asé, military support gorédde moic asé, hítarar hotá no. Hétolla ekkebar maincóre hoó zadde ki, ekkebar ulama ókkolore, mastor ókkolore, student ókkolore, maiyafuaindóre, maa boinaindóre hoó zadde ki, tuáñra Busidong Mondu ókkole ze goloti goijjó, hé goloti onorá no goijjó. Military sáñt dibolla uliyare goille dalal ókkol. Hé dalal híinore tuáñra honódin honó hánar mazé, honó góror mazé táito no diyó. Táile tuáñra ítarare zodi sáñt do, ítarare zodi rakó farar mazé, endilla háñcor óibo de, ze háñcor Mongdu Busidong óiye, héttu aró hótar óibo. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Cáro hán milet wala kilip eriya. Hán milet 30 sekend wala. Ziba Daktor Bocir sáfor. Ibáye bout din baade Mogor taitor mazé de age hotá hoitó de hoitó. Ehón de asé bout din baade Mogor taitor mazé kilip ekká dali aiccé. Kiyólla hoilé, ziyánor mazé niki honó Ruáingga koumor hukukor ki nái, zimmadar no bone de héilla gorí, ar hukuk wala yó no bone, Ruáingga koumor hukukor zimmadar yó no bone, ziyánor mazé íbaye agree dito sar, yíanot. Íbaye yó zimmadarittú, zimmadari no bone, Ruáingga koumor hukukor zimmadari no bone. Héilla ami kiyá gorí kiyá kilip aniya, kiyólla hoilé, Mondu Busidongor mazé bóle íbaye pass one endilla expert ókkol, expert íbare íbaye hoódde óibo diri. Expert ókkol pass one endilla. Tuáñra de asé Mogor taite to fúnnila de no né? ARSA góror híin tuáñra neeli zogói, tolatoli cylinder ói zogói Mogor hañsé, tuáñrar hácor ki ó hoi no fare, tuáñrar mari félaibo, dóri félaibo, honó duniyar mazé honó kunuwattá aní fariba hoi, hás gorí ARSAr báindore giya dil. Yar baade no dóro hoóde, éilla military hélaf ó. No dóro hoóde tuáñra, Mondu Busidongor mazé hoóde bicí duk fai giyó goi. Kiccú nái, tuáñrattú tabá borbad ói zagói foijjé. Héilla ekka formancóre message der. Héçe hoóde military taátor mazé manúic goille de asé, héçe ARSA no, ARSAr nam dóri no farer. Military taátor mazé manúic goille de asé, híinore hoóde tuáñra military sáñti no diba, ar honó group zodi golile, osó ARSA yó golile, kiyá hoiyóre hoóde. Híinore sáñti yó no diba. Tóile honíkka dáiballa yó cesta no goríba. Yáni íba jubun asé de uwá, jubunor edde hañiyor dolare zendilla Moge bana héndilla ói zagói, an hoiyé tuáñra cánti faiba en hoiyé de. Hók, hók faiba en no hoó, hókumot gorí faribá en hoiyé de, hókumot yáni ki mola bolla yó hoilá de. Tuáñra yó hókumot gorí faribá. Buzi bomul óiye, kintu híinor buzi bomur muúntu, híinor áta dóri aní, Ruáingga koumore híinor áta kotol gorábar. Yían no hoór. Hotá ene? Tóile ibá aizó Moge mani no lo. Moge dec mani no lo. Mogore, Moge elano no gore, Mogore decó honikkáye tui dec bagi, kanuni bagi guruf en hoiyóre mani no lo. Hattá ki Bangladecót de ki hoiyé, añára Mog loiyóre, Moge zodi Arkan fura kobza goijjé hoódde óile yó, añára Mog loiyóre Ruáingga mamalare repatriation goríballa ki nái, razi nái. Tóile ibáye arekkán hotá hoiyé. Hén hoi juab diyé dé eçé. Arekkán hotá hoiyé dé hondilla hoóde ziín niki ekule farai agiyé manúic hín hoóde ar zai no faribó. Soit Alomor hotá loi yián loi erem boraboror. Soit Alome keén 1900 giyar mazé Bangladecor lorai, 71or lorair mazé Bangali koum accíl. Ibá Bangali hoi no hoódde eri salak de expert de etolla uwá. Bangali koum hoiyóre accíl, híin de asé toré ehón giyé híin rak. Ibáye hotá yián hoitó saádde. Ziín Bangladecót farai giyé goi híinor ar ekula acá nái. Tuáñra no zodin cúndor gorí Mogor gulam boni, fáiyong boni Moge zikká goré, híkka boniyóre táko. Yar foró Ruáingar hókukor mutálaba ziyán accíl yían no gorér. Tóile tabbe ókkol expert hoiyóre boyan dedde, tabbe moloiyól, tabbe ókkol endilla gorí sinno dedde eriya. Honó koumor hókuk sára cánti táki dibil, ki loi cánti táita? Ki loi cánti táita? Yían juab diyós, koum manúic ziínoré no loitto hoiyós, híinor hókukor agree diyós, híinoré Ruáingga de honó kisimma Ruáinggar hókuk duniyaiye kuth ókkole fáisala gorí diyé, yían kuth fáisala goijjé, yíanor fáisalar honó lehás raikkós? Edún OIC de tui OIC ye banai diyé de héçe, ARU mazé asé buli hoiyós. Héçe yó siçe mazé boiyós goi. Aijja ARU ye ze OIC ye, ze ARU re OIC ye banai dite tuáñrare sit diyé. Yíanor lehás udákil no goillí. Behéndilla Mogor sáñte besa kine ói giyós goi de tui. Eddúr tabbe tui Mogor. Tui Kuranor tofsir goittí de, hottú goittí de, kiyólla goittí de? Honó hókuk faiba hoiyóre egiri di no faros, Mogor. Islam dormor egiri di no faros. Te edún manúic, 9 lak manúic zodi Bangladecót, 13 lak manúic zodi Bangladecóttu zai no fare hoódde óile, héçe hoó manúic asé, ki loiyóre Mog loiyóre millot de yíanor? Honó ekkán tor zimmadari asé, zamin asé? Híinore no loitto hoiyóde hon tuáñra Ruáingga hókum Mogor átot toslim gorá faijjós? Bilkúl ebbe hókuk no dis. I tuáñrar kissú no óibo en hoi jan malor hefazotor elan gorá faijjós Mogor átot? Dalal ól hoçiyar. Fúniso, yíanor juab diyó. Tui Kuran hádisor torjoma gorós. Kuran hádisor mazé ze hókuk solob goríle ze juddo jihador, Islami jihador, ويقتلون ويقتلون hoiyé, iínor lehás uddá ken no goillí tui? Tui Kuranor lehás uddá ken no goillí? Tui Islam dormor mote Kuranor tofsir gorós. Iínor lehás uddá ken tui no gorós, Kuranor lehás no gorós, tor Mog héddur tor apne óiye de. Mogor hañsé zan yián hodinna zan tor hañsé asé de yián. Tor hañsé asé de yián hodinna zan. Tottú yiánoré Mogor zendilla faiyong boni fare, héndilla faiyong boni zan yiánoré sómala foredde. Moge no hoó, tuáñra no zaiyó no hoó, yar fore kiyólla maincé aiccé, Turki faijjós. Moille cóhid óiyum en hoiyóre, añára Islam dormo banaiyum, añárar hókuk ekkán eçé asé en hoiyóre maincé mondhúttu adde buzí de, hottú maincé eri di aiccé de. Yar fore Mogor faiyong no bone. Tui hoódde ki? Tor bútore Islam asé? Zeggúa, ze honó Kuran mazé tui foijjós falla, oinno zon óite bóli Kuran no buzé de, hoódde mane Kuran buzós hoi dawai goijjós no tui. Ze honó uggúa manúic kaferor tolla óiye, kaferor ikká za, فمن تولى منكم فهو منهم en hoódde. Tui híkka ken saf gorí firi giyós goi? Tor elóm hoçé, tor fonná hoçé, Kuran hoçé? Ki expert óiye de tui? Hottú digiri loiyós? Kuranor dóra hádis foijjós hoi, expert ekká gorí Kuranor torjuma gorí en hoilé to hon university foijjós de tore tui? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Koumor hubora ókkol, yani koumor de asé expert ókkole bohí dóñr babote beci hotá ókkol hoiyé. Te hín koume no fúne. Yekko Allah no fúne, baade asé Miune Allah no fúne. Endilla Mongdum madiyó, town wise, endilla fara hísafe, town hísafe, hár tabkar maincóre de asé, koumor hubora ókkole, expert ókkole hotá hoiyé, no fúne. Toi no fúnonor zoriya beca beci manúic duk faiyé. Doriyat zaf di mori giyói, muramma di mori giyói. Baade asé, tará gín tará hána gane lorhoraite lorhoraite de asé mane hoto kisimma muckilat ókkol, mosaib ókkol aiccé. Ehón ground reality ki? Ehón de asé ze fara ókkolor maze manúic asé, e fottí farar maze ze manúic ókkol asé, hítarattú onora bála gorí aré bála hók hotá hoóde maincóttu information loiso. Misá hotá hoóde manúic no. Ziín de asé, ARSA goréde moic asé, ARSA support goréde moic asé, military tabbe asé, military support goréde moic asé, hítarar hotá no. Gom manúic ziíne mutadal manúic asé, etedal posón manúic asé, tarattú hóbor loiso, héçiyar ground reality hondilla. Te iín beggúnore samne rakí aré ekkán message didde, Mongdu Búidongor maze ze manúic gín tuáñra asó, ziín ARSA goijjé, military goijjé, military agent group ókkol goli aré ziín de asé, ére involve óiye, hín baade ze manúic gín tuáñra asó, hín tuáñra héçiyar de asé zomini takaza loi, héçiyar hálot loi aré onora cúndor gorí aré mozbuti sáñte táko. E sodor bodor gorédde manúic ziín asé, dalal ókkol, agent ókkol, inor hotá no fúinno. Ek nombor message. Te ehón Aikkafor maincóre ekkán message diya zar. Kiyólla uggúa musolmane ar uggúa musolmanolla hóbor raká foré. Honó kessú de asé mani ódde óito gile híyanore agottú ekkán alert gorí diya foré. Aikkafor musolmanore hoó zadde, Aikkafor Mogoreyó, Aikkafor musolmanoreyó. Tuáñra Bormar militaryr sáñt noiddo. Ar utarar sáñt noiddo, ze tará hodún Bormar militaryr de asé proxy agent ókkol, group ókkol. Tará Arkanor de asé, tará zibá niki military loi mili ar uggúa de asé koumore toba goríbolla hodún group uiththé de nái. Hoto din namor group asé to. Ei Bormar militaryr de asé mani blackmailing or mazé aiyóre conspirator ókkol loi miliyóre, zibá niki de asé Mongdu Boidor mazé de asé mani eto boro crisis foida goijjé. Hé manúic ín de asé aikká homma diyó, kissú kissú moj goille, kissú dóra háiye, kissú dóri feler, kissú mari feler. Toi aikká or hálot or onátu buzá foribó de ki, aikká de asé tinná hotu giri felaile añdná hotu dhoóñr doriya. Zaibar honó rasta nái. Hétolla aikká or maincóre hoó zadde ki, aikká or ulama ókkolore, mastor ókkolore, student ókkolore, maiyafuaindóre, maa boinaindóre hoó zadde ki, tuáñra Busidong Mondu ókkole ze goloti goijjó, hé goloti onára no goijjó. Aikká hoó de yián de asé Arkanor ekkán de asé asema, ekkán capital. Híyan beggúnor de asé buk. Híyanor mazé onára ogoloti no goríba, ze goloti de asé Mongdu Busidong ókkole goijjé. Acá gorí din de tuáñra no goríba. Kiyólla tuáñrattú híyan buz táit fare. Ar ze manúic ókkol de asé mani héçe militaryr sáñt dibolla uliyare goille, dalal ókkol, hé dalal híinore tuáñra honódin honó hánar mazé, honó góror mazé táito no diyó. Táile tuáñra ítarare zodi sáñt do, ítarare zodi rakó farar mazé, endilla hácor óibo de, ze hácor Mongdu Busidong óiye, héttu aró hótar óibo. Tuáñra hoi faro, aikká fore de asé mani giri felaiyé. Giri dite deri ór. Aikká fore tin dhá hotu giri felaiyé. Ar ek dhá hotu kúla raikké doriya baiyare. Tará hín tún de asé mani honikore loitto no dibo. Ar ze manúic gín sairó hotu zoimmo de asé onora. Honó kisimor gollot hamor mazé, hóraf hamor mazé, Borma military blackmailing goredde héçe onora use no óiyo. Onora bos Allatte dua goró. Yíanor mazé fana ókkol loiyé, fana hísabe Allar torof ruzu óiyore zate onora hár musibottún basibolla dua goró. Golot hamor mazé honó kisimor military sáñt no diyó, honó kisimor military dalal ókkol ziín goille ítarare sáñt no diyó. Tuáñra fúno dóibo, héçe bout dóra háiye, bout dóri félaiye, bout mari félaibo, mari félaiye hodún. Toi tuáñra alert táko. Ar tuáñra message didde ki, tuáñra híntun honímikká zaibolla buli kucíc no goijjó. Zeén niki Mongdur manúic, Busidongor manúic Bangladecor mazé aái zaibolla kucíc goijjé, aiccé, hítara de asé mani dukkót fori giyé. Ziín bútore asé hítara, Mongdu Busidongor mazé zetará niki boddac gorí táikke, e farattú e farat giyé, hítara asté asté ódde nizor nizor farar mazé zaibar ekkán mouka óibo. Allah taala sóduk gorí dibo. Mouka óibo, tarálla hár kissú suhulot ókkol aibó, bordac goijjé de etolla aibó diya. Ziín ekula aiyé goi, tará lain dusarat fori giyé goi. Aikká hottún onora, eto boro town-ottún, eto boro ekkán city-ttún tuáñra lori no dei goi. Tuáñra golot ham no goijjó, loriyo no dei goi. Kintu loribolla no loi, sammal loi, duñra duri gori, hánda gane daibolla kucíc no goijjó, military sáñt no diyó, hánda doriya toriya mazé hánda gane ulustul gori mara tara óibolla buli kucíc no goijjó. Cúndor gori itminanor sáñte táko. Arkan híyan hámaká héçe ze community asé, ze koum asé, ítara eddin no eddin hókumot gorí faribó, hé hókumotor de asé hissadar onora boni faribá. Ze zalem asé, zalem íbare tuáñra sáraibólla, dáfaibolla kucíc goró. Zalem zibá asé, bos zalem, Naypyidaw Rangoonor, íbare dáfaibolla kucíc goró. Bos, híyanor mazé asé mani asmani modot tákibo, zomini modot tákibo, duniyar honó moklukate tuáñrare nuksan foóñsai no faribó. Zodi golot hórkot goró de óile, Mongdu Busidongottú de sobok loi só. Endilla hácor óibo. Yián message aikká forolla, ar de asé Mongdu Busidongor mazé zetará niki bacca kacca asó, tuáñra de asé mani golot hórkot, telifon loi, endilla honó zugazug gorí are golot dalal ókkol, guruf ókkol, ziín niki de asé, dai duri ehón zongolot goille goi hoçé hoçé luwai roiyé, ítara sáñt no diyó. Cukran, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Keén asó mor Rohingya maa boináin baf báiyain ókkol? Bála asó buli acá gorí, alhamdulillah. Mui yiántu ekkán clip Zon icára diyum 7 minit 30 sekend. E manúiccúare kissú Rohingya ókkole Dhaktor Bocíre hoó, lekin beci bák Rohingyaye, beci issá Rohingyaye Azim Bocíre hoó. Te mui nize yó hoói no farim hók sóiyi honnán. Sóiyi sóiyi honnán hoói no farim hísabe, mui no sinóm hísabe. Beci báke zendán matá yían matán dóriba Azim Bocír hoóiyore. Toi kilif yíanor juab de uggúa moloi sábe diya dehóra, uottú, 4 minit 2 sekend ekkán, 1 minit 12 sekend ekkán, 1 minit 39 sekend ekkán. Moloi sábe kúb cúndor gorí juab diye. Íbar juab or maze uba zodi akolbon insán óile, Azim Bocír hoó de íba zodi akolbon insán ó, íba e moloi sábor juab or maze íba buzí faribó. Añí kiyá no zair, baral. Añí fura Rohingya koum zin social media maze onora hóbor hóbori fúno, ar hóbor hóbori hoó. Bekkún loi mukatib. Añí nizottu kissú kilif di diya, Borma hotá mai hotá hoi diya, íba óilde Mog baigor uggúa zimmadar. Tuñí nang diya de, Mog baigor ókkolor uggúa zimmadar íba. Tóile e kilif ín Azim Bocír sábor adde, Amerikar Sóitan Alom hoó de no, onora Sóitan Alom, íbar adde, aró zin Mog bagi ókkolore support gorer, Rohingyare Rohingya hoiyore hók dibo, Mog bagi ókkole Arkanore Mogor dec banai faille, en hoiyore zin Mogore support gori zar, Mogor paper maze ere hotábattara hoór, ítarare ekkán fúnai diyo. Hámaká fúnai diyo. E kilif ín personal me foóñsai diyo. Ítarare honó torjoma gori diya no foribó, ítara Borma hotá Mog hotá buzé. Zone ítara torjoma gori diya no foribó, ítarare e kilif ín fúnai diyo. Kilif ínor maze Mog bagir zimmadar íbaye. Ítarar akéri plan, Mog bagi ókkolor akéri planor hotá eçé hoi félaiye. Íba, zibáye hotá hoiye Mog bagir zimmadar íbaye, manas íbar andaze hoódde no hotá ín. Ín fura Mog bagi ókkolor planor hotá eçé íbaye hoi félaiye de. Mog bagi íbaye hoi félaiye de. No hoito. Íbar háñse maze góliyore Rohingya maincé íbare guccá tuli diye. Guccá tuli diye, nile bái íbar Rohingya to tomai nai hoiye te, Rohingya fura duniyait to nai. Engori tesara ere hotá hoór, Rohingyare de asé ítara Min Aung Hlaing ore ba dumraiyore Arkanottú Rohingyare duniyaittú to mithai félaibo. Rohingya hoóde ki gori sai tak, añára Mog bagire córmai di. Rohingyare age zaiyore ki gori sai tak, Min Aung Hlaing ore dumrai baade Arkanottú tuáñrare ki gori sai tak. En hoiyore zate matá hoiye, yíantu Rohingya hoinottu bordac no óiye de asé, ítare bura bala hoi de yíantu, ítar hákikot bekkún eri giyé de. Buijjó né? Mog bagi ókkolor hákikot zin tarar plan program banai asé, bekkún ite guccá táiyore hoi félaiye de. No hoó de hotá ókkol. Rohingyar mutallek tara ziba plan banaiye, age zai ki goribo de, Arkanore Mogor dec banai bade ki goribo de, ziba plan banaiye, ín ítarar bútottu neeli giyé goi. Hákikot neeli giyé goi, buijjó né? Etolla hoóidde, Mog bagire zara support gorer, Azim Bocír sáb óite loi, Amerikar Sóitan Alom sáb óite loi, buijjó né? Zedune Mog bagi paper maze hotá hoór, ítarare kilif ín fúnai diyo. Kilif ín fúnai di baade, tara fúni baade, buzí baade, tar baade zodi Mogor sáñt de tóile, tóile buzá foribó de, manúic ín Rohingyar ham goródde no. Ar Rohingya hoiyore Arkanor zobinor maze asé uggúa koum basi táibolla, Arkanor uggúa hókdar, ítara Arkanor maze oinno oinno koumor dilla de asé, Rohingya koum zaiyore bosobas gorí fare fán, ítara yían sáñt diye no. Ítarar moksod óilde Rohingyare tobah de borbad gorí dibar moksod de yían. Koumor muntu zahir zaibo goi. Hotá ín fúniyore, buijjó né? Hotá ín fúni zete tara lori no aidde óile, Mogor plan program buzí no faredde óile, ín ítarare buzá foribó de ín koumor ham goródde no, koumor de asé murubbi no, koumor kiccú no. Ítarar hotá age zaiyore koumottu fúnai no foribó. Buijjó né? Endilla buzá foribó. Toi añí abbar hoóir, ere gurbo sa añí kilif, edún kilif ín don, bála no, tar bade diyé de, kilif ín, ítara hoggúa maincóre foóñsai diyo, take ítara buzíyore, Mogor plan ki? Age zaiyore Moge zodi Arkanore Mogor dec banai faille, Moge ki goribo de yían? Ere clear gori hoi diyé de. Buzó né? Ín no hoó de hotá, ítarattu guccá aiccé, guccá sáñte, ítar de asé, raz hotá zahir gori diyé. Hotá buzó né? Wa jazakumullah khair. Hámaká ín Azim Bocír sáb adde, Sóitan Alom sábore hámaká foóñsai diyo. Cúkran, salam alaikum.